Kä jɛn lɛr ɛmɛ mi bi kɔn liŋ ɛ breaking report kiɛ breaking news. Breaking news ɛmɛ tuɔɔkɛ kä Akobo Town. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kueth Makuac cɛ ben kä Akobo Town kɛ jɛn afternoon ɛ da̱a̱n ci rɔ kueer ɛ wec kɛnɛ dee ni SSPDF. Ɛ kɔr kä mi cɛ wee wec Dɛɛŋ, cɛ dee ni SSPDF cɛ kɛ guil. Gua̱a̱th ɛn cɛ ben cɛ mi nɛn kɔn mɔ cɛ mi ruac bäni rɛy wec ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ luny jɔk kä cɔl ni diaal ni ɣöö luɔ̱nyɛ jɔk, bia rɛy wec kiɛ kua surrender. Report mi cɛ lat mi ŋäc kɔn diaal ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä jɛn video mi ruac ɛ thi̱n ɛn ɣöö jiök ni diaal ni ɣöö nɛnä, luɔ̱nyɛ rɛy wec kiɛ nɛy diaal kɔn tin te raar rɛy wec kɛ luny jɔk. Cɛ report mɔ cɛ jɛ lat. Ɛnɔ, rɛy report kɛnɛ mɔ kɛ kɔrɛ, kä min cɛ report mɔ cɛ jɛ lat kɛ office ti thi̱n. Ɛ jɛn office dan ɛn duŋ commissioner kä. Ɛ kɛn kɔn ɣän nhiam gua̱th ɛmɛ ka̱n jɔw mɛ ka̱n ɛn ɣän gɔ̱r jɛn ɔ mi ji̱ ram ti dit gua̱th ɛmɛ. Go̱r ɣän ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ko bi lɛri kiɛ report ti nɔ gua̱th ɛmɛ bi kɛn cop kä ji̱ kɛ pɛth. Ko go̱r kɛ jɛn ɔ dee tekɛ ŋäc kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, mi cɛ tekɛ video mi cɛ bi rɛc. Mi cua mal a cupɛ kä yiɛ kɛ pɛth. Go̱r kɛ jɛn ɔ bia report mɛ bia jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Ko di yɛn tekɛ ŋäc kä ɔ ɛŋu mi cɛ ɔ di lat exactly kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi. Kä jɛ report mɛn ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ go̱o̱r kɔn bi kɔn diaal banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk ɛn walɛ mɛ. Before kɛn kɔn wee kä jɛn report dan cɔɔd la̱a̱t. Bia tekɛ ŋäc kä mi naan ɛn cɛ lat gua̱a̱th banɛ kulɛ wee kä mi naan lɛr rɔɔdɛ. Kɛ mi yɔm mi kɔn mi tuɔɔk ŋa̱c ɛn mɛ ji̱n bä ji̱ ram mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ mi lɛr rɔɔdɛ kä tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn. Bia mi naan cɛ lat gua̱a̱th bia jɛ liŋ min cɔl naath ɛn ɣöö yɛn ɛ luɔ̱nyɛ jɔk rɛy wec. Ɛn can jɛ liŋ kɛɛl bi kɔn kulɛ wee kä mi naan tuɔɔk min ba ku lat yɛ ɛn ɣöö ɛn tämɛ ko̱r daanɛ ci tuɔɔk cɛ tekɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n kiɛ cɛ tekɛ nɛy a näk ni rɛy rɛɛk kä Akobo Town. Ɛ banɛ ku liŋ kɛɛl ɛ can report mɛ can jɛ kɔn liŋ kɛɛl kɛ jɔw daan ruacɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ba kuak a ba ka tön, ba ba muk ba ka tön, ram muk pɛy kɛ. Ɣän te ba ta̱a̱ kä muktab. Kä cä bi jiɛɛn, bi la bi cä kä muktab bi ciaŋ. Kɛ run waŋ kɛnɛ cäŋ da̱a̱r. Ɣän te biakɛ, bia rɛy dhɔran. Jɛ mi ci pa̱t ɔ, ci pa̱t gua̱a̱r diɛn ɔ, bi li jɔw, bi ni kä kop. Jɛ mi ci dɔ̱ŋ dee kam yɔɔ. All NGOs diaal tin ci puraar. Ni kä UN. Ni kä all NGOs kɔ̱kiɛn. Mɛn rɛy wei. Kɔ bia kä muktab mukun. Kɔ bia lɛ kun. Bia kɔ bɛ po. Ci kɔ bia takaman. Cu lɛ diɛɛl kɔ tam mi bi ji̱ wei. Mi dɔŋ ɛ du mɛy ni. Mɛy diaal mi ti kɛ mac in ŋuɛn mɔ. Mac in tɔŋ dhɔru. Cu mac yɔt. Kɔ dee ji̱ ben dee ji̱ nup. Wi̱i̱ mac wi̱i̱ wä yɔt kɛ yɛ ko̱r. Mac tɔ̱ŋ dhɔru, bi nyuth dhɔru. Kɛ lar kɛn ɣöö mac kɛn mi a yɔt. Dee dhɔr ɛmɔ. Dee cuath kɛn dee bä. Kɛ dɔ̱mac. Ji̱n bi dhɔr jɛ. Ɛn ɣöö ba dhɔr ba bä kɛ ciötdu. Ji̱n bi mac cuc duɔ̱c. Nɛy diaal tɔ. Nar rɔ. Ram mi la dee IO. Dee IO a jäl la mɔthin. A jäl la dee. Bɛ nyuuth dhɔrɛ la dee, I mean, la mɔthin ca bi guëër. Curɛ thiäŋ kɛ wur thiäŋ kɛ diɛn ba ji̱ käp ɛ kumɛ la kumɛ ji̱ lo̱k. La ti kä dee kam yɛ jɛn thiaŋ wa amɛ. Tɛth kɛ cä luny jɔw kɛ muktab. Kɛ kuat da̱r diaal kɔn tɛth kɛ dee diaal kɔn jɛ la kɛɛl. Lɔ tɛth intellectual diaal in ci ben kɛ ca nɔ in ɣöö ba kop ba bä kän. Mɛ ka̱n kɛ kop kɛ jɔw ɛ ɣöö ci dhor kɔn ci bi waŋ. Dhɔr cɛ bi waŋ. It's my prayer. Kä your prayer. Kä ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö ci dhɔran cɛ bi waŋ. Ni biakɛ. Duel Kuoth diaal. Luaak Kuɔth. Ni diaal kɛ luny luaak Kuɔth. I remember juɔk a pay wä. Kän kɔn pal. Kɔn cɛ rom. Kɛ cäŋ ɛ tuɔk ɛ dɔ̱mac. Sunday bee mɔ. Pal ɛ duel Kuoth ni kɔn diaal. Duel Kuɔth diaal pal ɛ thin ɔ. Bɛrkɛ bi wä pal. Ci yiëë Kuɔth mi gɔaa jɛ luny jɔk ɛ kɔn. Yiëë yɛ thuɔ̱k ni walɛ. Mi ti ku yiëër kä Dimɛ, ti ku yiëër kä Nyikan, ti ku yiëër kä Kopɛ, ti kä Tiɛgol. Ti wini cu lɛ Kuoth ɛ gaatku. In diaal luɔc dhorikun. Nyandit diaal luɔc kä Nyandit. Rɛɛ diaal luny rɛɛ. Mi ti wini gua̱c ti puɔth inɔ. Ŋa̱thɛ inɔ luny jɔw luny rɛɛdu kɛ mal. Jɛ ruac dɔ̱ŋ dee kam inɔ mɔ inɔ ɛ tɛth. Ta̱a̱ diaal mi ti kɛ mi ci ta̱a̱ jɛ. Mi ti kɛ ta̱a̱ jɛ mi ci ta̱a̱ jɛ. Ti kɛ kuaku ti kɔw. Ku luny kä dukandu. Dukani kan kɛ cuath. Ca näk ni kɔakiɛn. Kä kuäkä yɛn, kä kuäkä yɛn. Wecä jɔw. Kɔ bia ben ni duelikun. Kuäkä kɛn. Bia ben ni duelikun ni dukanikun. Kɔ bia kuakun bia bä kua. Cia bä lɛ kɔn ni kɛ thäri jiɛn. Kɛn tia naŋ tɔ. Cikɛ naŋ SPDF. Naŋ kɛ. Nɛy tëë kɔn ti la gaat. Ram mi ci jiɛm mi ci ben kɛ wäär. Jɛ ben a cäŋ däär. Kɔ karɛ kanɛ control. Ɛ ji̱ IO. Ya rɛk ca looted. Ɣän ni luɔc jɔw. Luɔc ɛ kä dukanikun. Kɔ bi dukanikun. Bia kulɛ ba ŋuak bia wä ka thin. Guay, jɔw cɔal in gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn jɔwdan ca lath, jɛn Kueth Nyalɛw. Kueth Nyalɛw cɛ bɛ rɛɛ rɛɛ kɛnɛ dee ni SSPDF cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛmɛ. Right now kɛ report kɔn liŋ, Kueth Nyalɛw ko cɛ cop kɛ jɛn thok thiaŋ dan tëë rɛɛ rɛɛ. Mɛn ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ ruac kɔn ɛ. Ci ko̱r mi di̱t cɛ tuɔɔk, ca kɛ nyɔk mi juɔc kä raar. Ɛnɔ kä Green Town, kä jɛn Akobo Town. Ca juɔc tämɛ kä ca kɛ riaw kä dɔr. Report kä kɔn latdɛ, report mi ci ben within gua̱th dan tuɔɔk dɔr thi̱n, wa tëë kɛ ni ti ca näk, kä ni ti tɔ̱ bä kɛ ni ti di̱t bä within that. Gua̱th dan ti ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Mi bia wun ɛ gua̱th mɛ ca rɔ dɔr tëë kɛ four nɛy da̱ŋ ŋuan ti ca Nuɛr a betray tin wɛn mɔ dɔ̱ŋ ca kɛ näk kɛ rɛy ko̱r ci dan i̱ min ci tuɔɔk. Mɛ kɔn tɛm wa ca juɔc, ca juɔc ni wec dɛŋ, ni mɛ jɛ report dan thin. Please go to bi channel bi support, bi subscribe. Kɔ bi tin kɔn in tuɔk bi kulɛ liŋ gua̱th mɛ, ba nyɔk nɔŋ information adiɛn, mi rɔɔdɛ kɔ di yɛn liŋ, ɛn bia tekɛ mal ban jɛ kɛ report adiɛn.